Mapambana 1994 akaluza 1999 akaluza Zipani pa Malawi watu. Tufuna tikambirane lero ndi nkhani yokhuza mmene aphungu a nyumba ya malamulo achitira ku nyumbako, chifukwa tikumbutsane kunena kuti aphungu akapita ku nyumba ya malamulo kumene kuja amakayimirira ife tonse a Malawi, ndipo nthawi zambiri kuchoka mbuyo mutaona kuti zokambirana pena zimatha kusokonekera, pena kuyima popita nthawi nkumazanena kuti zina zomwe timafuna tikambirane sitidafikire, ndiye tiwonjezere nthawi. Timafuna tikambirane kuti kodi mmene amachitira aphungu akalowa mnyumbayi mumachilandira bwanji, ndipo kupita chitsogolo kwake tiyende motani, ziuyenda bwino kuti tiwalimbikitse kuti azichita motero, mwina pakakhala kusamvana zizifika pomayimisa nyumba ija basi ndikutulukamo mwina kusira zokambirana panjira. Kukonza kwake tingachite bwanji, mmachilandira bwanji mmene aphungu amachitira mnyumba ya malamulo akamachita zokambirana zawo? Ndi mutu umene tikufuna tikambirane madzulo ano, ndipo tili naye kaswiri pa nkhani za ndale komanso nkhani zosiyanasiyana amene amatiyankhula nthawi ndi nthawi, amenewa ndi bambo Victor Chipofya. Tikulandireni wawo. Zikomo kwambiri Amangala. Zikomo kwambiri. Tudziwa kuti ndinotanganidwa ndipo siuti muchedwa kukhala nafe, koma timati mungotiyambira nkhani conduct kapena mmene ma proceedings zokambirana za mnyumba ya malamulo zimayendera. Impression yanu mmaona bwanji? Zikomo kwambiri kachikena. Aphungu athu amagwira ntchito yawo ndithu yomwe Amalawi timatuma. Amakhala kuti thandiza pa zinthu zosiyana-siyana, andi timayenera kuti tizayamikirako kunena kuti ayi amayesetsa. Komanso pamakhala nthawi zina zomwe amachita zimakhala zodabwitsa, ndi zimakhala zonena kuti akutumikiradi Amalawi kapena akupangano zinthu zina zosiyana ndi mgwirizano omwe tinapanga nawo pa nthawi yomwe tinavotera kuwasankha kuti iwo aja akatiyimirire ku nyumba ya malamulo. Chinthu chachikulu chomwe ndimakamba nthawi zonse nchokuti ku Malawi kunoko tiliko anthu 20 million thereabout, and pa anthu 20 million paja timasankha anthu 193 pakadali pa tusankha 193 okha kuti akatiyimirire, and timayembekezera kuti nthawi zonse anthu amene ajawa so mukatenga ratio 193 to 20 million ratio yake ndiyayikulu kwambiri. So timayembekezera kunena kuti anthu amene ajawa akamapanga ziganizo zawo mu nyumba ya malamulo aziganizira Amalawi. Amangazi ndikufuna nditengepo mwina mpata kulankhula issue iyi makamaka kutengera ndi mmene zakhala zikuchitikira pakadali pano, kunena kuti mpaka na kuyimitsa nyumba ili mu motion, mpaka na ena kutulutsidwa, ena kupangidwa suspend. Vuto lomwe limakhalapo nthawi zambiri ndilokuti aphungu athu azitsogoleri athu a mnyumba ya malamulo samayika zikhumbokhumbo za Amalawi patsogolo, amayika zikhumbokhumbo za zipani zawo patsogolo. Nkhani imakhala chipani, nkhani simakhala miyoyo ya Amalawi. Andi izi ndikukamba kumbali ya boma ndiyotsutsa yomwe, ndipo ndiyitambasula motere nkhani yomwe yavuta pakadali pano ku nyumba ya malamulo ndi nkhani ya mtsogoleri wa zipani zotsutsa boma. Malamulo a parliament amanena ndithu clearly kunena kuti ndi chipani chotsutsa boma chomwe chili ndi aphungu ambiri mnyumba ya malamulo chomwe chimasankha mtsogoleri wotsutsa boma, and it's a standing order, ndi order ndithu. So pakadali pano chipani chotsutsa boma chachikulu kwambiri chili mu parliament ndi chipani cha DPP, and vuto ndilokuti anankhumwa achotsedwa mu DPP.
andisi membalaso wa DPP chipani cha DPP kwavomereza so ngati kuti ndi membala wawo. Now chipani cha DPP kuzera standing order imeneyi amayenera kuti asankhe munthu wina kuti akayimirire anthu aja ngati leader of opposition kuzera malamulo standing order. It's an order. Now pomweponso tikudziwa kuti pali chiletso kuchokera ku court injunction yomwe inaperekedwa zaka ziwiri zapitazo. Nthawi imeneyo anankhumwa ali membala wa chipani cha DPP and ndikukhulupirira kuti ndi basis yomwe mabwalo atha milandu anaperekera injunction imeneyo kuti munthu uyu ndi membalabe wa DPP. Ndiye kunaperekedwa injunction za ku court sitikamba kwambiri chifukwa timasira ine yake kuti agamule zinthu zija. Now apapa tili ndi maorder awiri. Pali standing order yomwe ikunena kuti chipani cholamula chomwe chili ndi mamembala ambiri ndi chomwe chiyenera kuti chisankhe owaliyimirira mu parliament. Now kuliso court order injunction yomwe ikupanga be recognize nankhumwa as leader of opposition. Now ngati speaker wa nyumba ya malamulo uli ndi maorder awiri apapa that you need to follow. Which one do you prioritize? Yomwe utayiki patsogolo ndi itiyo. Chifukwa chokuti maorder onse awiriyo ndi amphamvu and ndi maorder okuti ndofunikira chifukwa chokuti boma limayendetsedwa ndi 3 arms of government. Pali executive, pali judiciary, pali legislature. Now order ya yochokera kwina kulikonse ma arms ndizofanana, mphamvuzo ndizofanana. Now decision yomwe imayenera kupangidwa no within malamulo akunena kuti pangati pali order iyi komanso pali order iyi tingapange bwanji zokuti zinthu ziziyende. Now currently lerolo zomwe taziona ku parliament leader of opposition that is being recognized as Nankhumwa spoke in an empty parliament opanda anthu omutsatira. Anthu omutsatira aja ndi ifeyo a Malawi omwe tinasankha aphungu aja kuti atiyimirire tapangapo achieve chani. Okay, now the speaker tionse tikudziwa bwinobwino lomwe ndi ya MCP, so decision yes akuzokhala objective koma at the end of the day we know kuti she's MCP. The head of the house is MCP. The president is MCP. President anapanga deliver sona on Friday, State of the Nation address, but we know he's a member of MCP. Now, Nankhumwa has been removed from the DPP, and now he is speaking as a leader of opposition, breaking a standing order, which is there, unless I can be somebody could stand and correct me. Now, anthu pamene baba ayimiliridwa ninchake nanena poyambirira paja kunena kuti it seems my decisions ambiri omwe amapangidwa ku nyumba ya malamulo samati yimirira ifeyo ya Malawi amakhala achipani, because here chipani cha MCP ndi chomwe chinayankhula sona through the president. The speaker is MCP through she's made the decision. The head of the house will also respond as MCP. Now, what about anthu omwe anasankha anthu omwe ali ku opposition? Ndani angayankhulire chifukwa choti lero mnyumba ya malamulo muja munalibemo. So what does that mean? This is a serious issue of governance crisis. Without dwelling on this particular case, Nanga, there are a lot of technicalities, and it's still being discussed kumabwalo milandu. Komano in general menemu unenera kuti conduct ya otiyimirira ku nyumba ya malamulo saika mwina zokhumba zathu kapena sakhalako sonkumene ngati kuti akuyimirira anthu ena amene asiya kumuzi. Kodi munthu amene wasala kumuzi anthu amene amalawi 20 million amene tasala kunjaku tili ndi kuthekera kochita influence how they should conduct themselves in the house, kuti ife tufuna aphungu akalowa azichita motere azikambirana zotere. Previously nkhani zabukapo kuti akukambirana mwina akuchita chibwana kumene kuyankhula kwake nkumatero. Anthu ali kunjawa ali nkuthekera kochita influence kuti akalowa mnyumbamu azichita motere.
tinali nako kuthekera kumeneko kusanachotsedwe seija timati section 64 ya recall provision ija kuti ngati phungu wa nyumba ya malamulo akukanika kuwayimirira anthu ake mmene ayenera kuwayimirira, tinali ndi kuthekera kuti timathauna kuti ayibwerani kona. Pakadali pano kuthekera kumeneku timakhala nako pakatha zaka 5 pa materemu awo, ndiyoti phungu mungamusankha pano phungu jakhala zaka 5. Panalinso issue inanso yoti I think Malawi pamene papa mwina anzathu amalamulo atithandize kuwunikirapo bwinobwino, chifukwa chokuti even issue ya materem 5 yo pakadali pano aphungu athu akhala zaka 6, sorry not materem 5, zaka 5 pano akhala zaka 6. Koma chiganizo chimene chichi anapanga ndani? Aphungu anatha kupita kwa Malawi kukapempha una kuti ayi ikanga kuti malamulo asintha chifukwa cha chigamulo cha ku court, ndeno mutilola kuti tikhale zaka 5 na zaka 6 sizinachitika. Chiganizo chimene chinapangidwa ndi iwo aokha. So kuonesa kuti ngati Amalawi mphamvu kwenikweni tilibe kupatula mphamvu zomwe timakhala nazo pokavota, komano kwina konseko ziganizo zambiri zimangokhala mmene iwo aja aphungu mwina apangira chiganizo ali mnyumba ya malamulo. Tingachite bwanji kuti tikonze pamenepo mmene munenera kuti mphamvu zenizeni tilibe? Ndi mmene ndanenera muja kuti mwina anzathu akatswiri pa nkhani za malamulo athe kuwunikirapo pamenepo. Makamaka nkhani yomwe ya section 64 ija ine sinimamvetsetsabe mpakana lero kuti ndi chani chinapangitsa kuti tichichotse chinthu chimene chija. Ndimuona kuti nthawi imeneyoyo mmene imachotsedwa section 64 ija anachotsa ndi aphungu omwe section ija imapanga target kuti aziteteze, and zinthu zonse zija zakhala zosakonzedwa mpakana lero. Nichaki tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana omwe tikukumana nawo. Tikuthokozeni kwambiri Bambo Victor Chipofya povomera kuti mukhale nafe nthawi yoyambirira ya programu kuti mutithandize kuwunikirapo. Tathokoza kwambiri wawo. Zomambiri. Sikumangochi ndamanga yanu ikuti bwanji? Bwana Mwangazi ine ndikwana ngati tikamabulema maphungu otsutsa tikulakwitsa. Tolinga chawo chona kuti iwo aja konzedziko lino. Kulisisa kuti akonzedziko kumafuna kaya konze zimene zikuchitika nyumba muja zibwana chifukwa chipani cha MCP chikugwisa ntchito ya speaker kudzera ku chipani choncho tikufuna kuti akonze kaya kenako kasino zonse ziyende bwino. Ndimaona ngati tithawe kwachula anthu wakunena zinthu zimene mwina umboni wake so sitingapereke apa. Kuchula munthu ndikunena kuti ichi uchitika ndi ichi, tilibe umboniwo kapena umboni woti sitingapereke kapena tilibe munthu uyo kuti ayankhepo, tithawe mbali imeneyo. Komanso chachiwiri kuchokera kumangochi chimene mmafotokoza munena kuti tisableme otsutsa. Sitikublema otsutsa kapena olamula, koma tikungonena kuti aphungu athu tikatuma unyumba ya malamulo. Kwawimbe kumeneko? Kwawimbe tandiwaomba ne kwawimbe kwatuwa. Komatu happy new year chifande chaka chathapo. Chathapo takanduma utuma utenga wanga kwafuna ili koma kupotike mukhango zakatali kona abasani mondoka. Tathokoza. Ndithu. Mutipo bwanji madzulo ano topic yathu? Ineyo ndamvetsa masipha samfulawa. Koma mukanengemene mafulokozera ndakumvetsani bwino kwambiri. Toyambirira simafuna chisoni kwambiri ngati panthaku munthu zimene amachita aphungu anu. Chifukwa iwo akutsogoza zawo za ndale usatsogoza zimene zinawanuma kuti akatikufikire kupaliyamenti. Chifukwa nkhani inayo ndi nyumba mwawo ati yosavuta adakangotikira kuti kodi kukotiko nganafunuka chonse chireso changa chonse izozo za nyumba mwawo. Komano ngati nkhani ngati zizi za kuti president walamula amaende kuti opposition ayikepo ndamanga yawo. Sono zimene akukangana ati zimene akuchita zosathandiza kwenikweni chifukwa chonena kunena kuti ndikabwerere kumbuyo panthawi imene opposition imene alipo malepachedawa senyujentepo mzimu wawo usemutetere inali opposition yamphamvu kwambiri zedi and amene akalamulira analasisi omwewo and apresident amene alipolerowa analinso ku opposition komweko ndiponso ujene opposition inali yamphamvu kwambiri koma kungolowa nthawi imene kuti iwo asamuka kulowa chinthu kuchoka uku kukhala ngati opposition kwangokhala mikangano khonga nekhangati koma likungolamulira imene zingafune popanda opposition ejene yamphamvu kwambiri ikanapempha kuti
anthu amene ali wophunzira koma zili mbuli zimene zikutithandizira zimene atumire ku parliament takangonda kwambiri kunena kuti zinazi nzandale takhale ane basi tasisiyanika koma tapangani zimene athana kutuma tikoti mukatiyimirako ngati ndani kodi kumene zimene mukachita sinekuko ngati ndani tukanga tikunena kuti tinatumako anthu amene sakudziwa zimene akuchita koma kungotutikira ngati zachipa tusatutikira ngati mtundu wa Malawi so tizodandaulitsa imene akuchita asathatitipi imene pangisi kuti khudza kwambiri zedi so tikadakonda ngati apuresidenti wawo akhale basi alankhule anthu wawo abachina maesi wawo kuti ayayi imene mupanga zithandiza isikasiyani malamulo tikwadziwa mene tililiza kukhoti chene tazuza akalowane parliamentimo aone tikoti ndawosalu chakalankhula kuti chani koma zinazochitika zizodandaulitsa ndakhala tikwadadaula zakazote zimene zizazika tikupita kukusisako tioti zimane zoda kuti anthu tsopano interest limene ali nayo kuti kwena maga DPP imene maga angatodzalamuliraso pamapo zitikanga akutipasa chitutu cholakwika ndi zimene akuchita ndakachitira ine ndimaganiza ngati lero ndikuthokozeni kwambiri achiwawo Mateo. ayi ndathokoza kwambiri ndombodandaulitsa kwambiri ngati dziko adziweni komanso mene mutiimbira Isaac Mwafongo kukalonga tiulandireni amwafongo ndamanga yanu ine ndemanga yanga ndiyakuti aphungu athuwo mmene ndikuonera ineyo kwawo ndidyera iwowo akangonyamuka kuboku kufika ku parliamenti amakhala ndikuti tikatengako malawansi zamwako zakumwakumwa basi ndikubwerani ngani ndi maalawansi basi hello akuganiza maalawansi basi akuganiza malawansi chifukwa kuti ifeyo kunoko timayembekezera kuti akangofika ukoko akakambirana zinthu zakuti ifeyo kumuzi kuno zatithandiza mmuzi Malawi mwatu muno ndi mavuto ambirimbiri koma tikuona chenicheni chakuti ku parliament apita ku parliament mwina akatithandiza ngati ife anthu kumuzi kuno hayi koma timangomva zokangana basi koma chimene timafuna tiyapemphe ndi chakuti aziwe kuti tikupita kumasana ife tizasiya kuvota chifukwa chimene akupangako ko ayi MCP ATTP ose chimodzimodzi palibe ndi kuti apita uko mwina akatithandiza ife kumuzi kwathu kuno ayi chifukwa kuti kuli mavuto ambirimbiri zinthu zakwera mulinjala muziko muno kuti akambirane zonsezo anthu athu kumuzi tikaphana nawo bwanji cheni ikhale pansi iyike fundo koma zonsezi zilibe chabwino ayi ndakuthokoza zapezana patsogolo chabwino ndakuthokozani kwambiri wawa ndikoma kwambira chimwene ziweni komanso mene mutiimbira ine ndi Yohane Pira kuno ku Lilongwe ku Baghdad tiulandireni ku 49 uko eti ya 49 kumeneko tiulandireni ndamanga yanu awa ndamanga yanga masuwano ndiyo kuti aziphungu tikawasankha maderamu zimene akumagachita akapita uko sizimene ifeyo timayembekezera kapena zomwe timagambirana nawo tikakhala kumadera kwathu ambiri amakhala kuti aziwala endi akapita kumene kuti amatayirira basi koma pa nthawi imene amatifuna kuti tiapezese mavoti timakhati ali kuti namiza fundo zawo zoti ineyo ndizapanga zakuti ndizatereni koma akapita ku parliament kuti asamatiyankhulirako ifeyo ayi ndithu mfumu yanga ndiye ndithu sizikuyenda chabwino komanso mene muyimba tikamapeza kumakanjira atisoga amenewo ndithu tiulandireni atroge kuli bwanji kumakanjirawo amakanya kuli bwino baziro mukambiro yaziyazi kasato banda kuli bwanji ayi kunonso kwabwino atsokoza ndamanga yanu awa iya inkhana mveka ndithu nezima yakuisa zamuna timasokoneza kuti aphungu ajakamba sitakula msonkhanya uja ayapita mmadera mwawo wakusa anthu awo kamba mudamu bisimina akusolozera akangozama mabata kuujiwa kuza pale bakuja kwakatujaku akawasa pokodo zidizi alibe ite kuti buku noku anthu anga antuma zingati
kuzoona kuti pembela kusegulira before asegulire kulebera madama muja ukwafuta anthu awo zimene akusozera madama muja ukuona kuti asanga kuzilanga asanga izi zimene akusozera kanapete kupa kukangana kutani kumabuluta mapatimenti kuti angotikuloka kuti bwenere mwezi ukatha nangazikulowa basi mukasanzaza awo madamu awo nezizizitikayi pamukuona timpurikiti netikati akunguti kati pakati timpurikiti mwezi ukatha nangazikulowa palomezimizirikayi kumubwezana kuti anthu madamu awo kwafuza maganizo bwino bwino kuti kuno chani kwapati abcd kwapati izi kuti kuti akhala papiriyazi pakati zikuonekera kupakaye kali pakati sokonezo mwezi ukatha zangazewate ndikuthokozeni kwambiri Athu potiyimbira foni madzulo ano.